Witam Państwa dzisiaj serdecznie w pierwszym odcinku z serii Kamerą wśród dzikich zwierząt. Dzisiaj zrobimy podejście do niezwykle groźnej istoty zamieszkującej tereny Górnego Śląska. Jest to kwestia życia i śmierci. Tego nie zobaczycie na Discovery, Animal Planet ani National Geographic. Do dzieła. Musimy podejść taktycznie. Bestia nas nie zobaczyła. Okej. Może się czaić. Może być wszędzie. Wykształciła niesamowite zdolności kamuflażu. Nigdy nie wiadomo, kiedy zaatakuje. A! Nie! Nie, to tylko okoliczne śmieci. Proszę Państwa, szukamy nadal. Nie wiadomo. Może być wszędzie. Tutaj nie ma. Okej. Trzeba zachować najwyższą ostrożność. Proszę Państwa, a jak zachować się, kiedy już natrafimy na taką bestię? Zademonstruję. Lubisz to, suko?